ke buno kiri nung bo jaga tong dipok ang bai malai de nung Bangalore tong ang phaine nung bai malai bani ang phaine dipok hai ka tang di kaisa dipok bahai chenu borok Dipak Debroma dahi kok sagdo sini ti prasa borok rok yong lano rotage share kaya hai yang waisa batre Kulumbai ka taute busno tini ang hai noroni Dipok entertainment YouTube channel taute busong tini hai phaijapi ko noron thani noroni bagoi kok toma kaham tubui taute busong tini ni video khai taute busang puilai sikang no pungkam do engkai ke bu jomai ta masala panu group admit tadi din je group hambai Dabai thang hai cái tamo onemas no se sang CM rilana nang to na desiwo hai cái Purno Chandra Jamatiano tiklai mari lekrena hai da duita video viral nugui tongo ani bumungui allegation a video tuino phirok mung tongnai taute busong a video 2021 ni video abo WhatsApp group agi kok salemani koekjona sini takuk জমতিয়া বসংনি বুতঙ্গো আ জাগাও কোনো যত জমতিয়া হদারকনো তুই সামানিয়া কয়েকজনা হোয়াটসঅ্যাপ গ্রুপ মাংনেমাক থাম তঙ্গো সবসময়নো Simelang produk ni mangkaya kaiwilat sirunai ang os raile phagar lathang tirpura haya frikala hamne waisa bokrok biang besak biang os guru paikhi jampuria phagala sungde ta soya ga nande boro biang khariok nai bo guru paikhi phade ta soironi guru paikhi boli roironi o babaji korno bijoni the talang non boli roni puta te amjata paikhi jat hayarok sipak phalan sa temung sa samangkri kha to sipak phalai jani dia tirpura hanoni rong dong soklaibo guru pairok no je somoy nung tulamura phainai ang tabok sabo je somoy nung tulamura phainai bokrok biang besak bengkan ronai bokrok maya besak manai buskade nung phaigra de tirpura ha ka phaigra de nung beng khariok nai ba ha tulamura phainai ni besak biang bokrok biang soyung babo gode sam songle nung musuk busulai guru paiki sibak phalan jat hanya jat Debrma Jamatia hinai kok samane tuise abo kok salemani 2021 ni video a jagao a kok no pura relia kok thaisa haimeno kat khai borok video viral khai tomani abo belai chaya pura pai bu a video no ria puila je kok salemani khai WhatsApp group tuyoi WhatsApp group already ani group tombai mani ekjona borok jang bai kisa misa group kok bangnai rok masa mangni borok ano remote khai rika group admin dawoi kai group no subaina ni palang tomani a jagao group admin ta reading ni saka abo ekjona borok ano kebegnai dongno group admin ta dini satane ang jometarno group admitar dini side jaka jaga nikisa bulungkha agete kisa tabuk CM Purno Chandra Jamatia a jaga wo saka bono onkhor woi tabuk sinisar onemes no rinani kok jata samani a jaga wo khai 2021 no jesamoyo ti pramotha party jitui sar Purno Chandra Jamatia no CM rinani gusi tongpuro borok koekjona group kok banglaiman no tui phirok manisi bufang thunta hai CM bono tamni bagoi rinai boto mungsa sia bufang thunta hini salai thani si anga kok phirok mani anga jaga saka haikai bono riawoi sar onemes no dike chanai haide hini samani si a jaga wo borok kok no pura riawoi tanai kok no khagoi abo haikai Debrma Jamatia khagani bagoi koekjona sorojontro tongtongo tabu bu tongtongo grupo salpaikeno Debrma no mang kutugu grupo obo hai ok koboma tongo anga obo hai dongno ligila kai kok no group rogo khonanai na musingya ba news rogo tubunani musingya haikai sungti prasanu buka hamyang lai hinoi anga kok rong tubuya koekjona Jamatia tongo tabu jotto Jamatia sung miliwoi BJP o haboi Debrma grupa jadrono wansabai miliwoi tani paibene hini samani kok rogo butongo imang tanuk de jini thani kabang information dongo je ti pramo tharok aboni porinam khana manai nirok busi kada amo ang sabani ka omita sabani songsti os raile phagar lathang tirpura haya frikala hamne waisa bokrok biang besak biang os guru paikhi jampuria phagala sungde ta soya ga nande boro biang khariok nai bo guru paikhi phade ta soironi guru paikhi boli roironi o babaji korno bijoni the talang non boli roni puta te amjata paikhi jat hayarok sipak phalan sa temung sa samangkri kha to sipak phalai jani dia tirpura hanoni rong dong soklaibo guru pairok no je somoy nung tulamura phainai ang tabok sabo je somoy nung tulamura phainai bokrok biang besak bengkan ronai bokrok maya besak manai buskade nung phaigra de tirpura ha ka phaigra de nung beng khariok nai ba ha
tulamura fainai nini busak biang bokrok biang soyung baba gode sama songle nang musuk busul guru paiki sibak phalai jat hanya jat Aipan angabo hairok tubuya abo hai ligila gai kok rono WhatsApp group rogo phirok laitani koekjona borok ta guano taje yangnai tongo abo WhatsApp group ni kok si abo bu 5 bosor sikang ni kok ake abono tuyoi Mr. Da Bugya hinai boriek khai tongkha O borok Dipak Debroma dahe kok sagdo sini ti prasa borok rok yong lano rotage share kaya hai yang waisa batre bot already no ang bai kolok khai kok sawagi rogo tabu kai saya o buji yawoi no fung yawoi no obo hai video react khaimani chalia ake abo hai rok baksa edit khaijak atal fake pura kok kurya jagao jeta thaija thainui khagui borok saka abo hai kunia ang jotto jomotiarno miawan sugui samaniya tam kai koekjona WhatsApp group o taubu khagui tongu obo hai ta khaglai dini satani koekta kok obo hai herka Azagawo kebuni buka hamiang nan nanya abone bagin ang clear kari nani bagisi pula sikang ma phayu ake awo hairok tandi kaisa channel takok binjra mo tong saimia di prasa notice channel ni kaisa tongo bobo okok no buji yawo no rek khai tongo ang kebuni bagoi hamia khainan naya jotono no thancha khainan nayo jotono no kaham no bujono nayo kebuno chayas khainan naya tam kai o chaya khai tongnai rono si awo haita salai di hini bujok thani borok ani bagoi agini simino kok bangjak ang bumung sairino Mr. Mokrai Jomatia, bohang by already kok salai tongo, boboy no azrawo kisa kok bangmani, ake Birchandra Jomatia, joto ni bumung to manja, oba haikai borok ano azrawo keso pointo khaika, abo hairok tatal lok sramui, jesa kepanu, ti prasano khagna ni bagoi borok chai tokha, abo hairok tang dihni ang satani buju thani borok ano, oba haikai borok ano tola khiklena ni bagoi, tabu ani borok chaya kok man bo jaga kisa bul man abono borok suak sogagoi tatal fake edit khaikhayoi ani photo Facebook ni naharoi photo riwoi borok obo haikai edit khaikhayoi sramoi piritongo abo belai no bul kebuni bukha subaina ni bagaiya jotono thancha khainayo o thancha khaitani koekjona kisa asutai ni bagai rang ni loop bai obo hai samung khainai khaitongo borno se abo bojo thani borok no abono edit khayoi kok no cut code khai sukana ni bagai chaitogoi tongo abono kubui kok Hake taute buksong aba hairono kun samay bukhata nadi kebuno kuno jatoi samaniya koekjona group ni borono samanisi tauk butongo aba hai koekjona tongo 10-15 jona sobsomen group bubagarano kotogo bubagarano hamesawo te pramotano kotogo o jagao ang bukisa joliwoi kok firok manisi abo group ni kok si WhatsApp group ni kuno abo media channel viral khaimani ya borok ani photo not langoi video sramoi Facebook rogo viral khailayo keu ba YouTube rogo sarokana Hake aborno kubui hini bisasta khaidi abo jotono tatal edit thaja thainoi tongu kok ani pura kok rilia jeta kubuino borok kat khai khibirika o je kisa chaya kok no khaidarugui borok thabairika abonu kubui taukte buksong hake tauk busango kaham siwasana nangnai tam khai siniti prasa mutangjana ningkai sung thancha singna nangnai ajaga kebu bukha hamia kosom bai wansungmani belai bul abuni bagoi juduni kebuni bukhawo hamia wansungna to hakai nor jotono ang natarsano abo kono hamia wansungna ni kogya tam khai bufang thunta hai hini satani se ang jolwi kisa haike chance ma khai ne haida hini CM no salaimani haike o video no norok share khaidi busango to norok thaiman tongo thogni dam tabuk double bari thangnai 200 ni upor thangnai Iran Israel America je juddong mani thok tenki bangnai nai koklai mani belaikai barika asagani hingsa sara worldwide no tabuk pirjak nai tong cost tong nai kaham wansuk di tebo tongani cost si painai jotono busang ni kaham no nai si wansuk di kebo hamia ota thangdi hamia bukhata wansuk di koekjona tongo hamia wansung nai hamia sram nai o borok ni bagoi o kaham rok bu dusi jago hakai obo hairokno je buji manai rok norok bujibui busang rok agokdi kebuni bukha sobaina ni tagita naidi kebuno hamia sanani sikang phone khaiban discuss khai norok salai wansugui babina legadi abo hege kaisa te kaisa no hamia marja bel lemane abo chaya jotto borono kebuno sanani musingya koekjona te prasani bisingo te prasa brand wash kai tungnai abo hai borono mangsi sawo ang kuno samo aro community ba jati tui sanani bagai naiya je masa mangnui tongo abo hai borok je kuno community o tongo borok hai borono si samani hai kai norok video no je masak share kai jotto lokrono funan kadi paito ko hai na sa sinu norok jotto no kaham tongri susu tongri tini ni bagai hai na jotto no khulumpika